Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pendengar yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Berkat taufiknya kita dapat meneruskan lagi majlis ilmu kita pada pagi ini. Walaupun kuliah online kita jam 8 tadi agak tergendala karena masalah teknikal. Jadi pada jam 10 ini kita akan bawa satu topik atau tajuk doa dan zikir menurut Al-Quran dan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Untuk membahas topik ini, kita akan bawa dua hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang pertama, an Abi Musa qala kunna ma'an Nabi sallallahu alaihi wasallam fi safar wa ja'ala an-nasu yajharuna bit-takbiri wa tahlil. Faqala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, ayuhan nas, irba'u ala anfusikum, innakum la tad'una asamma wala ghaiba, innakum tad'una sami'an qariba wa huwa ma'akum. Kita terjemahkan dulu. Terjemahannya, hadis yang pertama daripada Abi Musa radhiyallahu anhu, katanya, kami pernah bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam suatu perjalanan atau safar. Lalu manusia atau para sahabat bertakbir Allahu Akbar, bertahlil la ilaha illallah dengan suara yang keras. Maka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pun menegur. Apa kata Nabi? Rendahkan suara kamu. Sesungguhnya kamu tidak berdoa. Sesungguhnya kamu tidak memohon kepada yang peka dan tidak pula kepada yang jauh. Sesungguhnya kamu memohon kepada yang maha mendengar lagi maha dekat, dan dia senantiasa bersama kamu. Hadis sahih riwayat Imam Muslim. Kita baca hadis yang kedua pula untuk kita jadikan sebagai rujukan dalam membahas topik ini. An Sa'd bin Abi Waqqas qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, khairuz dzikri al-khafi wa khairur rizqi ma yakfi. Terjemahannya, dari Sa'ad bin Abi Waqqas radhiyallahu anhu, katanya, telah bersabda Rasulullah
sallallahu alaihi wasallam, sebaik-baik zikir ialah perlahan-perlahan dan sebaik-baik rezeki ialah apa yang mencukupi. Ustaz ulang sekali lagi terjemahannya. Sebaik-baik zikir adalah perlahan-perlahan dan sebaik-baik rezeki ialah yang mencukupi atau apa yang mencukupi. Hadis riwayat Imam Ahmad, Ibnu Hibban, dan hadis ini dinilai sahih oleh Ibnu Hibban. Okey. Karena pembahasannya agak panjang, kalau tidak salah ada 5 muka surat. Okey, Ustaz teruskan dengan mukaddimah dulu. Doa dan zikir adalah termasuk ibadat khusus yang dalam istilah agama dipanggil ibadat mahdhah. Ibadat ada 2 jenis, ada ibadat am, ada ibadat khusus. Ibadat khusus seperti salat, puasa, zakat, haji, umrah, termasuk doa, dia adalah atau zikir adalah ibadat khusus. Ada namanya ibadat am, iaitu segala aktiviti yang kita lakukan sehari-hari asal saja mengharap redha dan kasih Allah, apakah yang zahir atau yang batin, ucapan ke atau perbuatan, itu namanya ibadat am atau ibadat umum. Doa dan zikir adalah termasuk jenis ibadat khusus yang sangat penting. Bukan saja khusus, tapi juga sangat penting. Oleh sebab itu, agar kedua-duanya sempurna dan diterima oleh Allah, maka kita mestilah melakukannya dengan ikhlas. Itu syarat. Karena dia ibadat, mesti dilakukan. Zikir dan doa mesti dengan ikhlas. Bukan hanya ikhlas, tapi juga mesti mengikut cara atau panduan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ada 2 syarat ibadat diterima. Pertama, mesti dilakukan lillahi ta'ala ikhlas. Yang kedua, mesti ikut ajaran atau cara kaifiat yang telah ditetapkan oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam. Bagi kita yang berpahaman Ahlus Sunnah wal Jamaah, kita akan akur dan setuju selalu dengan segala bimbingan dan cara beramal yang datang daripada Allah, yaitu Al-Quran, dan yang datang dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita mesti akur. Kalau kita yang berpahaman Ahlus Sunnah wal Jamaah. Lain kalau kita berpahaman Syiah, Qadianiyah, Murji'ah, Qadariyah, Mu'tazilah, Islam liberal, lain. Kalau ahli sunnah, mesti akur dengan apa kata Allah dan apa kata Rasul, khasnya dalam bab ibadat khusus, termasuk zikir dan doa. Betapa tidak, bukankah doa dan zikir kita panjatkan kepada Allah? Bukankah zikir kita mesti tujukan pada Allah? Bukankah cara zikir dan doa Rasulullah adalah cara zikir dan doa yang paling baik dan sempurna? Kalau kita tidak punya prinsip tersebut, kita bukan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Segala apa yang datang dari Allah pasti benar. Segala tunjuk ajar Rasulullah pasti betul. Apalagi menurut kaedah dalam Islam,
Al-aslu fil ibadati haramun illa ma amarahallahu wa rasuluh. Asal usul ibadat adalah haram. Haram dengan makna dilarang. Dilarang maknanya tak boleh buat ibadat kecuali apa yang disuruh oleh Allah dan apa yang disuruh oleh Rasulnya sallallahu alaihi wasallam. Itu kaedah ibadat. Berbeza dengan kaedah muamalat. Makan, minum, pakaian, itu muamalat, bukan ibadat. Ustaz tambah sedikit. Kaedah ibadat dan kaedah muamalat perbezaannya macam siang dan malam. Coba dengar kaedah muamalat. Al-aslu fil muamalah mubahun illa ma harramahallahu wa rasuluh. Asal usul muamalat adalah boleh. Semuanya boleh. Kecuali bila datang larangannya dari Allah dan Rasul. Ingin makan daging, itu muamalat. Makanlah daging apapun, pada asalnya boleh. Cuma datang dalam ayat Al-Quran, diharamkan ke atas kamu makan daging khinzir, diharamkan kamu memakan darah, diharamkan kamu memakan bangkai. Itu tak boleh dimakan. Karena pada asalnya semua daging boleh. Ditambah pula oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, binatang ini binatang yang mati tercekik, binatang yang tidak disembelih, binatang yang bertaring, binatang yang makan menyambar, binatang yang makan daging, haram dimakan. Itu saja. Ingin berpakaian, dari bahan apapun pakaian, dari wool ke, dari benang ke, cotton, dari nylon ke, daripada kulit ke, dari kulit kayu ke, dari kulit nenas ke, atau dari serat nenas ke, semua pakaian pada asalnya boleh. Yang tak boleh, apa kata Nabi? Pure silk. Sutra asli. Haram laki-laki memakainya. Ingin memakai cincin, ingin memakai apa saja jam, apa saja, laki-laki haram memakai emas. Itu saja yang haram. Asal usul muamalat semuanya boleh. Kecuali apa yang diharamkan oleh Allah dan diharamkan oleh Rasul. Jadi berbalik kepada bab ibadat. Asal usul ibadat semuanya haram, tak boleh. Kecuali apa yang disuruh oleh Allah dan apa yang datang dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dengan kata lain, ibadat tidak boleh direka-reka. Tidak boleh diada-adakan dengan mengatakan apa salahnya. Tak boleh. Itu sebabnya, bila kita ingin beribadat, kita perlu pastikan dulu ada suruhannya dari Allah, ada suruhannya dari Rasul. Sebagai contoh, Allah berfirman dalam Al-Quran, dalam banyak ayat, A'udzubillahi minasyaitanirrajim, aqimus salah wa atuz zakah. Dirikan salat dan keluarkan zakat. Lalu Rasulullah explain macam mana memulai salat, macam mana mengeluarkan zakat, siapa yang patut menerima zakat, berapa peratus zakat mesti dikeluarkan. Itu saja. Jangan kita pandai-pandai mengadakan cara ibadat baru yang tidak datang dari Allah dan tidak datang dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Okey, kita teruskan mukaddimah. Jadi kaedah ini mengajar kita agar beribadat hendaklah berasaskan dalil Al-Quran dan Al-Hadis. Berdasarkan dalil Al-Quran dan Al-Hadis. Bukan berasaskan apa yang orang ramai amalkan. Bukan.
Atas dasar itu, kaedah itu, prinsip itu, kita hendaklah beribadat berdasarkan dalil. Adanya suruhan dari Al-Quran, ada suruhan dari hadis. Bukan berasaskan apa yang orang ramai amalkan. Bagi kita pengikut sebenar, Ahlus Sunnah wal Jamaah, hanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam saja manusia yang mempunyai otoriti, yang mempunyai hak, yang mempunyai kuasa untuk menentukan bagaimana cara beribadat yang paling betul kepada Allah. Sebab hanya beliau yang mendapat bimbingan langsung daripada Allah Subhanahu wa taala melalui wahyu. Tidak salah ikut ustaz, tidak salah ikut pak kiai, tidak salah ikut ulama. Tidak salah. Kita tak katakan tak salah. Tapi tolong perhatikan. Pak kiai tersebut, habib tersebut, ulama tersebut, ada tak bawakan dalil ayat Quran ke hadis Nabi ke sebagai landasan atau dasar dia menyuruh berbuat amal tersebut? Kalau tidak ada, katakan saja sorry lah. Sebab ibadat mesti ada dalil. Ustaz tidak bermaksud mesti hafal dalilnya. Seperti Ustaz coba sampaikan, oh salat begini, puasa begini, haji begini, miqat begini, tawaf begini. Ustaz coba akan bawa dalilnya dari ayat Quran, dalilnya dari hadis Nabi, dan kalau sempurnanya, kita mesti tahu pula dalil itu sahih atau tidak. Jadi para jemaah bermakna bukan ikut ustaz, tapi ikut dalil Quran dan Sunnah. Ingat ya janji Nabi. Aku tinggalkan dua pedoman untukmu wahai umat, selagi kamu berpegang teguh, kamu tidak akan sesat selama-lamanya, yaitu Quran dan Sunnahku. Itu jaminan Nabi. Okey, sekarang kita mula membahas berdoa dan berzikir hendaklah dengan suara lunak, suara lembut. Berdoa dan berzikir hendaklah dengan suara yang lunak atau lembut. Coba tengok apa kata Nabi tadi ketika sahabat-sahabat terlolong-lolong, terlaung-lolong menyebut Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Betul tak? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tegur, rendahkan suaramu. Kamu tidak berzikir, kamu tidak berdoa kepada yang peka, juga bukan kepada yang jauh. Allah Subhanahu wa taala yang kamu berzikir kepadanya itu, dia Maha mendengar dan dia sangat dekat. Untuk apa sampai terlolong-lolong? Itu sebabnya kita bawa hadis pertama tadi, riwayat Imam Muslim. Okey. Selain hadis-hadis di atas yang kita sebut baru sebentar, juga banyak ayat-ayat Al-Quran yang menyuruh kita agar berdoa dan berzikir dengan suara lunak dan melarang kita melakukannya dengan suara keras dan lantang. Bukan ustaz yang cakap. Coba dengar apa kata Allah. Allah yang sebut. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, serta para pemirsa yang saya hormati, semua kita mengaku taat Allah. Apa makna taat? Buat suruhan, jauhi larangan. Itu makna taat. Nah sekarang Allah yang sebut. Ketika berdoa sepatutnya, sewajarnya, sepantasnya, bagaimana? Ini dia. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Ud'u rabbakum tadarruan wa khufyah. Innahu la yuhibbul mu'tadin. Terjemahannya.
Berdoalah kepada Tuhanmu dengan merendahkan diri dan suara yang lembut. Sesungguhnya Allah tidak menyukai orang-orang yang melampaui batas. Nanti kita akan jelaskan maknanya. Ayat kedua, Allah lagi berfirman, "Wadhkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifah wa dunal jahri minal qaul bil ghudwi wal asal wa la takum minal ghafilin." Artinya, dan berzikirlah dengan menyebut nama Tuhanmu dalam hatimu, dengan merendah diri dan rasa takut, dan dengan tidak mengeraskan suara di waktu pagi dan petang, dan janganlah kamu termasuk orang-orang yang lalai. Surat Al-A'raf ayat 205. Menurut Imam Al-Maraghi dalam tafsirnya, juz 7 hingga 9 halaman 175-176. Apa kata beliau? Imam Al-Maraghi, salah seorang ulama tafsir yang berasal dari Mesir. Apa kata beliau? Ayat-ayat di atas seolah-olah memberi gambaran kepada kita bahawa berdoa dan berzikir dengan suara lunak, walaupun hukumnya bukan wajib, tapi paling kurang hukumnya adalah sunat atau mandub. Sunat boleh, mandub juga boleh, mustahab juga boleh. Ada beberapa istilah yang membawa makna sunat. Ini berdasarkan beberapa dalil. Yang pertama sekali, Allah SWT memuji sikap nabinya, Nabi Zakaria, ketika beliau berdoa. Allah sebut dalam surat Maryam ayat 3. إِذْ نَادَى رَبَّهُ نِدَاءً خَفِيًّا, yaitu ketika dia, yakni Zakaria, berdoa kepada Tuhannya dengan suara yang lembut. Allah puji Nabi Zakaria ketika memohon anak, beliau memohon pada Allah dengan suara yang lembut, dengan suara yang lunak, bukan terpekik-pekik. Yang kedua, kata Imam Al-Maraghi, berdasarkan beberapa hadis sahih dari Abi Musa dan Sa'ad bin Abi Waqqas, lihat dua ayat yang jadi sandaran kita tadi. Yang pertama, teguran Nabi ketika para sahabat bertakbir dan bertahlil dengan suara keras. Apa kata Nabi? Rendahkan suaramu. Kamu tidak berdoa atau berzikir kepada yang peka. Allah itu tak peka. Dan bukan pula Allah itu jauh. Tuhan yang kepadanya kamu berdoa, berzikir, Dia Maha mendengar lagi dekat. Satu. Yang kedua, apa kata Nabi? Sebaik berzikir adalah perlahan-perlahan. Dan sebaik rezeki adalah mencukupi. Jadi bab rezeki bukanlah mesti punya harta yang banyak. Nah, sebaik-baik rezeki mencukupi. Sementara orang yang banyak harta tak cukup-cukup. Memang itu tabiat manusia. Tapi orang beriman dia dapat menahan diri.
Sebab kata Nabi, manusia bila punya gunung emas, satu gunung emas, dia masih lagi menginginkan gunung emas yang kedua. Sampai kadang-kadang kejar kekayaan walaupun melalui rasuah, melalui penipuan, curi, tak kisah, itu sudah berbahaya. Itu sebabnya kata Nabi, sebaik-baik rezeki mencukupi. Bila perlu ada. Walaupun tak banyak, bila perlu ada. Apalagi Nabi menyebut dalam hadis lain, laisal ghina an kasratil arad, walakinnal ghina ghinan nafsi. Bukanlah yang dikatakan kaya itu orang yang mempunyai harta yang melimpah ruah. Tapi kaya yang sebenar adalah kaya hati. Kaya hati. Pemaaf, nyabar, tawakal, sabar, kaya hati. Kita berbalik kepada topik. Sebaik-baik zikir al-khafi, perlahan-perlahan. Apa maknanya? Ustaz selalu sebut, untuk memahami Quran dan hadis Nabi ada dua cara. Ada mantuk, ada mafhum. Mantuk tersurat. Dalam hal ini, tersuratnya sebaik-baik zikir perlahan-perlahan. Itu tersurat. Tersiratnya apa? Tersiratnya bukanlah zikir terbaik kalau tidak perlahan-perlahan. Itu maksudnya. Karena Nabi menyebut sebaik-baik zikir perlahan-perlahan, maknanya bila zikir itu diucap secara kuat, itu bukan zikir yang baik. Terserah, nak pilih yang mana satu. Kalau ingin pilih zikir yang terbaik, perlahan. Nanti Ustaz akan sebut. Kecuali ada beberapa zikir yang memang disuruh oleh Rasul agar dikuatkan. Seperti azan umpamanya. Apalagi matlamat azan untuk memberitahu orang ramai masuk waktu. Takbir hari raya umpamanya, kuatkan sebab dia syiar. Talbiyah haji dan umrah, labbaik Allahumma labbaik, itu digalakkan oleh Nabi supaya kuat. Setahu Ustaz, yang disuruh kuat ni 3 saja. Azan, takbir hari raya, dan talbiyah. Oleh sebab itu zikir setelah selesai salat fardu. Ustaz ada buat satu buku zikir setelah salat fardu. Ustaz sebut semua itu. Sebab bila imam membaca zikir kuat, sedangkan ada masbuk, orang yang ingin menyempurnakan salatnya, yang dia tadi terlambat, orang tersebut perlu khusyuk. Wajib ke atasnya mendapatkan khusyuk. Imam pula buat perkara sunat, tapi dikuatkan. Boleh mengganggu orang yang sedang salat. Oleh sebab itu, kita para makmum di belakang tak payah ikut imam berzikir atau berwirid setelah salat fardu dengan suara yang kuat. Sebab Ustaz selalu sebut, peranan imam sebagai our leader, makmum, peranan imam yang perlu kita patut ikuti dan wajib ikuti, bermula dari takbir, berakhir dengan salam. Habis salam, kita buat masing-masing. Okey. Imam Al-Marawi menyebut yang ketiga, jiwa manusia sangat cenderung kepada riak dan sum'ah. Ustaz, ulas sedikit. Riak menunjuk-nunjuk supaya orang lihat kita ini beramal yang bagus. Sum'ah pula memperdengarkan kepada
orang ramai amal-amal kita. Ria dari kata ra'a, mengharap pujian orang melalui penglihatan, itu ria. Dari kata ru'yah, sum'ah dari kata sama, kita baca dengan bacaan yang bagus, tapi hati kita minta orang puji. Ustaz ulang sekali lagi. Jiwa manusia sangat cenderung kepada riya dan sum'ah. Jiwa manusia pada asalnya. Jika suara ditinggikan ketika berzikir dan berdoa, maka akan segera muncul sifat tercela itu. Sifat apa itu? Riya dan sum'ah. Biasanya akan muncul. Dan akhirnya musnahlah amalannya tanpa faedah. Bila ada sum'ah, bila ada riya, kita dah bahas dulu. Ada 50 perkara yang boleh mengakibatkan amal kita sia-sia. Itu kita telah bahas 2-3 bulan yang lalu. 50. Di antaranya riya dan sum'ah. Oleh itu, adalah lebih afdal jika dilakukan dengan suara lunak agar terhindar daripada riya dan sum'ah. Selesai. Nah, berikutnya, berzikir dan berdoa dengan suara sederhana. Maaf ya, sederhana. Berzikir dan berdoa dengan suara yang sederhana. Jangan sampai pula tidak keluar suara. Namanya pun berzikir, menyebut. Terlalu perlahan, jangan. Jangan pula terlalu tinggi, itu maksudnya sederhana. Nabi SAW pernah bersabda, khairul umur awsatuha. Sebaik-baik perkara adalah pertengahan. Yang dimaksudkan berzikir dan berdoa dengan suara lunak di sini, bukan pula bermakna sampai tidak bersuara langsung. Bukan pula dengan maksud tidak keluar suara langsung. Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma berkata, maksud ayat dengan tidak mengeraskan suara dalam ayat Al-A'raf 205 tadi ialah, ini, coba dengar pakar tafsir yang menyebut. Semua kita tahu, Abdullah ibnu Abbas radhiyallahu anhuma pernah mendapat gelaran Turjamanul Quran, yaitu orang yang paling pakar dalam menafsirkan Quran di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, sekarang beliau yang menafsirkan dengan tidak mengeraskan suara, dunal jahri minal qaul dalam ayat tadi. Dunal jahri minal qaul. Ayat 205 surat Al-A'raf. Wadunal jahri minal qaul. Maknanya, dan dengan tidak mengeraskan suara. Apa kata Abdullah ibnu Abbas sebagai seorang ahli tafsir? Kata beliau, maksudnya ialah, hendaklah ia berzikir kepada Allah sekira-kira dapat didengar oleh telinganya sendiri. Dapat didengar oleh telinganya sendiri. Cukup. Subhanallah, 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 subhanallah. Bukan subhanallah, subhanallah, subhanallah. Diajak pula makmum bersama. Pakai mic lagi. Cukuplah. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Dia lebih selamat daripada riak dan sum'ah. Bila ada orang sebelah akan sedang berdoa atau sedang salat tak mengganggu. Ini barangkali ada kaitannya dengan topik kita beberapa hari yang lalu. Manusia masuk neraka gara-gara tak gunakan akal. Mengapa tak gunakan akal? Memanglah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, bila kamu sedang makan bawang mentah, jangan pergi ke tempat salatmu. Maknanya jangan ke masjid untuk salat berjamaah.
Apa sebab? Makan bawang mentah itu dia akan memberi kesan mengeluarkan bau yang tidak sedap. Oleh sebab itu apabila kita salat berjamaah, ketika sujud kita membaca subhana rabbiyal a'la, suara kita, udara yang keluar dari mulut kita ini akan mengganggu orang sebelah. Lihat tu, hanya bau bawang mentah. Kiaskanlah hari ini dengan jengkol, jering. Kiaskanlah hari ini dengan petai. Kiaskanlah hari ini yang paling utama dengan rokok. Lagi teruk baunya. Okey. Maknanya sampai mengganggu dalam bentuk bau bawang mentah saja, jangan ganggu orang bersebelahan. Nah, apalagi sampai mengganggu dengan suara yang kuat. Baca surah Al-Fatihah kuat-kuat hingga dengar orang sebelah terganggu, sedangkan masing-masing orang itu perlu khusyuk. Bila dalam rukuk, dalam sujud, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim. Ini belum lagi setengah-setengah orang yang datang masbuk, Allahu akbar, usalli fardha zuhri, sampai satu surau kedengaran. Tolong gunakan akal sedikit. Awak tidak mengganggu orang ke? Kita jawab mengganggu. Mengganggu. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Ustaz kena sebut perkara-perkara ini sebab perkara ini berlaku dalam masyarakat. Bagi para pendengar, para pemirsa sekalian yang tidak buat, alhamdulillah. Cuma ini teguran ini Ustaz tujukan kepada orang yang suka membaca dengan kuat dalam salat dan sesudah salat sehingga mengganggu orang lain. Okey. Sebahagian ulama pula membagi doa. Sebahagian ulama pula membagi doa dan zikir berdasarkan keadaan. Nah, ini dia. Bagus juga untuk kita ketahui. Sebagian ulama pula membagi doa dan zikir berdasarkan keadaan. Ini masih lagi pandangan dari Imam Al-Maraghi. Apa kata beliau? Berzikir dengan suara yang sederhana kuatnya. Sederhana adalah baik sekiranya orang tersebut sedang bersendirian. Khalwat. Khalwat maknanya sedang bersendirian. Khalwat bukan bermakna berdua-duaan ya. Yang kita selalu katakan haram. Berdua-duaan lelaki dengan wanita yang bukan mahramnya. Tapi makna khalwat sebenarnya bersunyi-sunyi. Itu sebabnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebelum diangkat menjadi rasul, beliau selalu berkhalwat di Gua Hira, maknanya menyendiri, beribadat malam, beribadat di Gua Hira. Sampai datang malaikat Jibril menurunkan wahyu yang pertama dalam surat Al-Alaq, Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, hingga 5 ayat. Itu namanya khalwat juga. Kita hari ini juga boleh berkhalwat. Apabila kita bangkit jam 4 pagi, 4:30 pagi, sendiri. Tidak ada orang lain. Kalau ingin bersama dengan keluarga, boleh. Sebab Nabi juga selalu melakukan witir bersama istrinya, antara lain Siti Aisyah radhiyallahu anha. Boleh. Itu khalwat yang sangat digalakkan. Ustaz ulang, berzikir dengan suara yang sederhana kuatnya adalah baik sekiranya orang tersebut sedang bersendirian dan terlindung dari pandangan orang ramai dan mereka tidak mendengar suara zikir dan doanya ataupun kekerasan suaranya
tidak sampai mengganggu ibadat dan munajat mereka kepada Allah. Boleh dengan suara yang sedikit kuat, sederhana kuatnya. Adapun jika berzikir dan berdoa bersama dengan orang ramai, adapun jika berzikir dan berdoa bersama dengan orang ramai seperti di dalam masjid atau perhimpunan dan lain-lain, maka yang paling baik adalah dengan suara yang lunak. Ini bila di dalam masjid atau dalam satu perhimpunan kita berzikir bersama dengan orang ramai, yang terbaik ialah dengan suara yang lunak dan suara yang lembut. Kecuali terhadap zikir yang warid atau datang dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dilakukan bersama-sama, itu lain halnya. Talbiyah umpamanya sama-sama. Takbir hari raya umpamanya sama-sama. Seperti talbiyah ketika haji dan takbir 2 hari raya. Termasuk juga azan. Itu memang zikir yang digalakkan. Okey. Sekarang kita masuk muka surat yang atau topik yang baru. Allah Subhanahu wa taala tidak suka kepada orang yang melampaui batas. Nah, ini yang Ustaz janjikan tadi. Innahu la yuhibbul mu'tadin. Sesungguhnya Allah tidak suka kepada orang yang melampaui batas. Coba lihat balik muka surat yang pertama tadi. Maaf, muka surat yang kedua, bahagian bawah sekali. Apa firman Allah? Dalam surat Al-A'raf ayat 55. Bahagian bawah dari muka surat 2, Allah sebut. Di sini bagusnya kalau kita belajar bersama buku. Ini bagi yang ada buku, silakan buka buku ini. Bagi yang tidak buku, tolong lihat dalam nota muka surat 2. Dengan melihat lebih mantap lagi. Sebagaimana semalam kita menceritakan tentang Hawariyun. Mengapa minta makanan, hidangan dari langit? Sampai kata Nabi Isa, kamu tak beriman lagi, tak percaya ke yang Allah mampu melakukan itu? Mereka jawab, percaya. Cuma bila hidangan itu turun, yang mata kami boleh tengok, dia membuat iman kami makin mantap. Yes, sama prinsipnya. Bila hanya dengar saja ayat dibaca oleh ustaz, kita sendiri tak semak. Kita sendiri tak tengok nota. Kita bimbang kurang mantap. Tapi dengan lihat, coba lihat. Ud'u rabbakum tadarru'an wa khufiyah. Berdoalah kamu kepada Tuhanmu dengan merendah diri dan suara yang lunak. Lalu apa kata Allah pada penghujung ayat? Ingat ya, penghujung ayat senantiasa ada relevansinya, ada munasabahnya, ada kaitannya dengan kandungan ayat. Apa yang Allah sebut pada penghujung ayat, kata ulama tafsir, dia sangat erat hubungannya dengan kandungan ayat sebelumnya. Nah, dalam hal ini Allah berfirman, sesungguhnya Allah tidak menyukai orang-orang yang melampaui batas. Allah tidak menyukai orang yang melampaui batas setelah Allah menyuruh, berdoalah kamu kepada Tuhanmu dengan merendahkan diri dengan suara yang lunak. Kalau Allah perintah, maknanya Allah mau yang itu tu.
yaitu merendah diri. Maknanya termasuk ke dalam orang yang melampaui batas bila meninggi diri dalam meninggi suara. Allah mau dengan suara yang lembut. Itu yang Allah mau. Sebab perintah, berdoalah kepada Allah dengan suara yang lembut. Ini memberi makna secara terbaliknya melampaui batas orang-orang yang meninggi suara. Yes, begitu cara memahami tafsir Al-Quran atau terjemah maknawiyah. Kita kembali kepada persoalan yang sedang kita bahas. Allah tidak suka kepada orang yang melampaui batas. Ini penjelasannya. Adalah sangat aneh dan ganjil jika seseorang mengharap reda dan kasih Allah. Mengharap agar doanya diterima oleh Allah. Tetapi dia sendiri melakukan perkara yang tidak disukai oleh Allah. Semua kita mengharap doa agar Allah kabulkan. Allah pula menyebut bila berdoa dengan suara yang lembut. Allah tak suka orang yang melampaui batas. Kan aneh namanya. Pada satu sisi kita mengharap Allah suka pada kita. Allah reda pada kita. Allah kabul kepada kita. Pada masa yang sama, in the same time, kita buat pula perkara yang Allah tak suka. Kita apabila minta supaya mendapat reda dan bantuan dari ibu bapa, apa kita patut buat? Contoh, kita senangkanlah hatinya, sopan santunlah kepadanya, buat apa yang dia suruh, jauhi apa yang dia larang. InsyaAllah, sikap itu akan mengundang keprihatinan, ambil berat ibu bapa pada anak. Tapi kita mengharap dari mak bapa supaya bantu kita, take care, ambil berat kepada kita. Tapi pada masa yang sama, kita buat perkara-perkara yang ibu bapa tak suka. Sebagai contoh perbandingan. Ustaz tidak bermaksud menyamakan Allah dengan mak bapa, tapi kita boleh terima prinsipnya sama. Ustaz ulang sekali lagi, karena perkara ini sangat mustahak untuk dimasukkan dalam minda kita. Adalah sangat aneh dan ganjil jika seseorang mengharap reda dan kasih sayang Allah, mengharap agar doanya diterima oleh Allah, tapi dia sendiri melakukan perkara yang tidak disukai oleh Allah. Hakikat ini sesuai dengan amaran Allah pada akhir ayat 55 tadi. Apa dia tadi? Sesungguhnya Allah tidak suka kepada orang yang melampaui batas. Sesudah Allah membimbing kita agar memohon kepadanya dengan suara lunak, lalu Allah menyatakan bahawa dia tidak suka kepada orang yang berlebih-lebihan atau melampaui batasannya. Imam Al-Maraghi menjelaskan maksud ayat. Sesungguhnya Allah tidak menyukai orang-orang yang melampaui batas. Nah, ini dia tafsiran yang lebih tepat. Kata beliau, Imam Al-Maraghi mengatakan, maksud firman Allah, Allah tidak menyukai orang-orang yang melampaui batas, mengandungi beberapa bentuk. Ada 3 bentuk. Seseorang sudah dikategori, diklasifikasi sebagai melampaui batas. Bila dia berdoa, jangan harap doanya akan makbul. Sebab Allah tak suka. Yang pertama sekali, melampaui batas dari sudut lafaz. Lafaz maknanya sebutan. Sebutan doa. Iaitu seperti mengeraskan suara
ketika berdoa, atau terlalu terikat dengan sajak-sajak tertentu pada ketika akhir bahagian doa dan sebagainya. Oh, macam dia berpantun pula. Tak perlu. Jadi orang yang berzikir atau berdoa dengan suara kuat, dia termasuk orang yang telah melampaui batasan Allah. Timbul pertanyaan, orang yang melampaui batasan Allah, Allah suka atau Allah benci? Jawabnya Allah benci. Kita perlu tahu. Kita perlu tahu hakikat itu. Jangan sampai kita mengharap Allah redha dan kabul doa, pada masa yang sama kita buat perkara yang Allah tak suka. Yang kedua, melampaui batas dalam makna doa. Kalau tadi melampaui batas dalam lafaz, terlalu kuat. Yang kedua, melampaui batas dalam makna doa, iaitu seperti memohon sesuatu yang nyata-nyata maksiat. Itu konten atau kandungan doa itu melampaui batas. Mohon kaya tapi tidak berusaha, mohon kaya tapi malas bekerja. Itu juga termasuk orang yang melampaui batas dari makna doa. Mohon ampunan daripada Allah, mohon ampunan daripada Allah, tapi masih terus saja bergelumang maksiat. Ya Allah, ampunkanlah dosaku. Ya Allah, aku tahu bahwa aku dulu pernah rasuah. Mohon ampunan kepada Allah. Sudahlah, rasuah itu dosa kita kepada sama manusia, bukan pada Allah. Allah tak akan terima. Dari sudut lain pula, mohon ampunan rasuah, tapi rasuah terus. Mohon diampuni oleh Allah, sikap suka mengguriskan hati mak bapak. Ini juga bukan dosa kita pada Allah, pada mak bapak. Minta maaf pada mak bapak. Walaupun sudah minta pada maaf pada mak bapak, buat lagi. Ini juga termasuk orang yang melampau batasan dalam berdoa. Yang ketiga, melampaui batas dalam cara berdoa. Lihat, cantiknya Imam Al-Maraghi menjelaskan melampau dari sudut lafaz dengan mengeras suara, tidak dengan suara lunak. Melampau dari sudut konten dakwah, konten doa. Umpamanya mohon kepada Allah supaya turunkan bala kepada uncle dan auntie yang suka membuli mak kita. Itu juga maknanya dia berdoa, tapi kandungannya memutuskan silaturrahim. Kalau minta agar Allah lunakkan hati uncle dan auntie yang suka membuli mak kita, kalau minta pada Allah agar diberi petunjuk dan hidayah, itu lain babnya. Tapi minta pada Allah supaya turunkan bala ke atas seseorang, itu tak boleh. Itu dari sudut makna. Dan yang terakhir pula, dalam cara berdoa. Macam mana cara berdoa? Iaitu seperti memohon kepada selain Allah. Ini cara. Atau menggunakan perantaraan ketika berdoa kepada Allah dengan menyebut nama wali-wali tertentu. Dan meyakini kononnya tanpa menyebut orang perantaraan tersebut, doanya tidak akan makbul dan sebagainya. Ini satu lagi masalah. Khasnya menjadi amalan orang-orang tarikat. Dengan mendakwa seolah-olah doa tidak akan diterima oleh Allah bila tak mention nama wali-wali tertentu. Maka muncullah berkat Syekh Abdul Qadir Jailani, berkat Syekh
Rifai, berkat Syekh Badawi, berkat Syekh Rifai, berkat Syekh Sanusi. Semua itu nama wali-wali Allah yang telah meninggal dunia. Kata ulama akidah, kalau sampai ada keyakinan seperti itu, tanpa menyebut nama wali-wali yang telah meninggal dunia itu, doa kita tidak makbul, itu sudah ada unsur syirik. Sudah ada unsur syirik. Hati-hati. Seolah-olah tanpa menyebut nama wali-wali itu, Allah kononnya tidak akan kabulkan doa kita. Salah. Sebab doa adalah ibadat. Ingat prinsip ini. Doa adalah ibadat. Ibadat hendaklah directly dengan Allah. Langsung. Tanpa ada perantaraan. Itu sebabnya bila kita berdoa, yang diajar dalam Quran, Rabbighfirli wali walidayya. Oh Tuhan, ampunkanlah dosaku dan dosa kedua ibu bapakku. Kita tak sebut pun siapa-siapa. Rabbana atina fid dunya hasanah. Oh Tuhan, berilah aku kebaikan di dunia. Rabbana hablana min azwajina. Oh Tuhan, berilah kami pasangan hidup dan zuriat keturunan yang menyedapkan pandangan mata dan hati kami. Apa perlunya kita menyebut nama wali-wali yang telah meninggal dunia? Cuma kalau kita sebut begini, orang selalu artikan tak hormat wali-wali. Coba gunakan akal sedikit. Mana lebih tinggi antara wali dengan nabi? Jawabnya nabi. Mana tinggi antara nabi dengan rasul? Jawabnya rasul. Semua rasul adalah nabi, tadi tidak semua nabi itu rasul. Mana tinggi rasul dengan ulul azmi? Ulul azmi lagi tinggi, 5 rasul yang bergelar ulul azmi. Nuh, Ibrahim, Musa, Isa dan Nabi Muhammad. Kalaulah dengan menyebut orang-orang yang sangat tinggi derajatnya di sisi Allah membuat doa kita kabul, mengapa tak sebut dengan berkat Nabi Nuh, dengan berkat Nabi Ibrahim, dengan berkat Nabi Musa, Isa dan Nabi Muhammad, kiranya engkau kabulkanlah doa kami. Why? Mengapa tak sebut itu? Mengapa sebut wali-wali? Padahal itu di bawah, di bawah, di bawah. Mengapa yang di bawah disebut? Mengapa tidak yang paling tinggi? Kalau memang alasannya, seorang ulama akidah menyebut, coba bandingkan antara Raja A dan Raja B dalam bab tawasul. Kata beliau, Raja A, rakyat jelata boleh jumpa beliau bila-bila masa. Raja B tidak boleh jumpa Raja B kecuali melalui perantaraan A, B, C, D baru sampai kepada Raja tersebut. Kata ulama akidah, coba compare, coba bandingkan. Ulama A yang rakyat boleh jumpa bila-bila masa tanpa perantaraan orang tengah dengan Raja B yang tak boleh jumpa kecuali melalui orang-orang tengah. Pemimpin A atau pemimpin B yang adil? Jawabnya A. Contohnya Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu, khalifah yang sangat adil. Rakyat boleh jumpa anytime. Kata ulama tersebut, menyamakan Allah dengan Umar saja tak boleh. Padahal Umar itu adalah khalifah atau raja yang adil. Menyamakan Allah dengan Umar saja tak boleh. Ini kan pula menyamakan Allah dengan Raja B.
yang tak boleh sampai kepada Raja B kecuali pakai perantaraan. Nah, kita sekarang pakai perantaraan pula berkat syekh ini, syekh ini, syekh ini. Fikir lagi. Ingat hadirin dan hadirat, iblis pernah mendapat laknat Allah. Semua kita tahu. Karena disuruh sujud pada Adam, dia enggan. Semua malaikat sujud kecuali iblis. Dia enggan sujud. Lalu Allah laknat dan kutuk iblis. Coba perhatikan kata ulama akidah. Iblis dalam keadaan terkutuk, dia minta directly pada Allah. Ya Rab, engkau mau kutuk aku, kutuklah. Engkau ingin laknat aku, laknatlah. Tapi aku minta dua perkara. Pertama, panjangkan umurku hingga kiamat. Yang kedua, izinkan aku untuk menggoda Adam dan Hawa. Semua kita tahu kisah ini. Berdasarkan ayat 30 surat Al-Baqarah, berdasarkan ayat 50 surat Al-Kahfi, ada menyebut perkara ini. Kata ulama akidah, iblis directly kepada Allah. Minta. Ternyata permintaan iblis itu dikabulkan oleh Allah. Itu sebabnya sampai hari ini iblis tak mati lagi. Dia terus hidup, tak mati. Sampai hari kiamat. Yang kedua, permintaan iblis kabul. Itu sebabnya kita anak cucu Adam senantiasa terdedah dengan godaan dan bisikan syaitan. Kata ulama akidah, iblis tidak merasa perlu bertawasul kepada para malaikat yang dekat dengan Allah. Tapi directly. Kita ni ada dosa taklah sebesar iblis. Lalu kita sibuk mencari perantaraan berkat syekh ini, syekh ini, syekh ini. Tak. Adapun menyebut selawat ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam, itu bukan bertawasul kepada Nabi, bukan. Itu namanya bertawasul melalui ibadat. Sebab selawat itu adalah ibadat. Tawasul ada 3 jenis. Bertawasul dengan menyebut banyak-banyak nama Allah terlebih dahulu sebelum meminta, kita selalu sebut. Yang kedua, bertawasul dengan ibadat yang kita lakukan supaya Allah lekas kabulkan, boleh. Dan yang ketiga, kita bertawasul melalui doa orang yang masih hidup. Itu boleh. Umpamanya ada orang yang akan pergi umrah atau pergi haji. Pak Ustaz, tolong doakan kami dalam kelas supaya perjalanan kami, anak beranak selamat pergi dan balik dan mendapat haji yang mabrur. Lalu Ustaz pun berdoa, jemaah mengaminkan. Itu boleh. Semuanya yang 3 ini ada dalilnya. Tapi dengan menyebut nama orang-orang yang sudah meninggal dunia dengan istilah berkat anu, no. Nanti kita akan belajar, kalau tak salah minggu hadapan, kita akan belajar buku Akidah 2, iaitu tentang Tamaim, Tiarah, Tabarruk, Tawassul, Syafaat. Itu pembahasan pada buku 2 Akidah. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Okey, kita sampai kepada kesimpulan. Dah 1 jam kita bersama, sampai kepada penghujung, dan kita akan jawab nanti kalau ada beberapa soalan. Kesimpulan dari apa yang telah kita sampaikan, pertama, cara berdoa dan berzikir yang paling tepat ialah sebagaimana yang dijelaskan oleh Allah dan Rasul-Nya. Kita dah jelaskan dah. Ini kesimpulan saja. Cuma Ustaz ingin ingatkan, karena doa dan zikir adalah ibadat.
kita mesti penuhi dua syarat. Karena ini zikir khusus. Pertama, mesti ada arahannya daripada Allah dan ada arahannya daripada Rasulullah. Sebab kaedah menyebut al-aslu fil ibadah haramun illa ma amarah Allah wa rasul. Asal usul semua ibadat tak boleh, haram, kecuali jika ada suruhan dari Allah dan jika ada suruhan dari Rasul, baru buat. Sebab apabila kita buat, suruhan dari Allah tidak ada, suruhan dari Rasul tidak ada, itu yang kita panggil dengan bid'ah atau tidak ikut sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan Nabi memberi amaran, man amila amalan laisa alaihi amruna fahuwa rad. Siapa buat amalan tidak ikut cara kami, maka amal itu ditolak. Okey, kesimpulan yang kedua. Ahlus sunnah wal jamaah akan senantiasa berusaha agar ibadat mereka bersesuaian dan tidak bercanggah dengan kehendak Al-Quran dan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mesti ada dalilnya. Itu sebabnya dengan kata lain, ibadat tidak boleh berdasarkan tradisi. Ibadat tidak boleh berdasarkan apa nenek moyang warisi. Tak boleh. Allah Subhanahu Wa Taala melarang orang-orang yang beriman ikut amalan majoriti. Sila lihat ayat 116 dari surat Al-An'am. Surat Al-An'am ayat 116. Allah Subhanahu wa taala berfirman, wa in tuti' aktsara man fil ard yudilluka an sabilillah. Terima kasih Pak Nik yang dapat menyediakan kita lengkap dengan ayat dari surah tersebut. Apa maksudnya? Dan jika engkau menuruti kebanyakan orang-orang yang ada di muka bumi ini, niscaya mereka akan menyesatkan kamu dari jalan Allah. Lihat. Wa in tuti' aktsara man fil ardi, apabila kamu patuhi, kamu ikuti, kamu turuti majoriti manusia, apa kesannya? Manusia ramai itu akan menyesatkanmu daripada jalan Allah. Itu sebabnya istilah Ustaz, majoriti tidak semestinya benar. Majoriti tak semestinya benar. Amalan orang ramai tak semestinya amalan itu benar. Tradisi nenek moyang zaman silam tidak semestinya benar. Itu sebabnya kata Abdullah bin Mas'ud. Kalau tadi Abdullah ibnu Abbas, pakar Quran. Keduanya Abdullah bin Mas'ud. Apa kata beliau? Menyebut tentang Ahlus Sunnah wal Jamaah. Al-Jama'atu ma wafaqal haq wa in kunta wahdak. Ahlus Sunnah wal Jamaah itu bila bersesuaian dengan kebenaran walaupun anda seorang diri. Walaupun anda seorang diri. Orang lain buat amal lain. Majoriti. Kita pula dengan keluarga, kita ada amal tersendiri. Tapi bersesuaian dengan kehendak Quran dan Sunnah. Ini yang Ahlus Sunnah wal Jamaah. Sesuai dengan larangan tadi. Bila kamu ikuti kehendak majoriti, niscaya mereka akan menyesatkan kamu dari jalan Allah. Ustaz buat contoh. 50 tahun yang lalu, betul tak? Rabu terakhir bulan Safar,
ramai-ramai umat Islam ke tepi pantai untuk mandi safar. Tepi pantai Morib ke, tepi pantai Teluk Kemang ke, mandi safar. Tapi setelah mendapat pendedahan, mandi safar itu sebenarnya tak wujud. Setelah dapat dikesan bahawa hadis yang mengatakan Yaumul Arbi'a Yaumun Nahsin, hari Rabu itu adalah hari sial, hari nahas, itu adalah hadis palsu. Sekarang sudah tidak ada lagi yang mandi safar. Padahal 50 tahun yang lalu, itu majoriti amalan umat di Nusantara. Ustaz tidak kata Malaysia saja, termasuk Riau, Batam, Indonesia, mana-mana mandi safar. Majoriti bukan ukuran. Yang jadi ukuran adalah bila yang datang dari Allah dan yang datang dari Rasul sallallahu alaihi wasallam. Dalam bab agama khasnya. Ustaz punya istilah, biasanya kebenaran itu disokong oleh orang ramai. Biasanya yang disokong oleh ramai orang itu adalah benar. Tapi sampai berkesimpulan, setiap sokongan orang ramai itu pasti benar, pasti betul, itu tidak betul. Itu sebabnya kata Abdullah bin Mas'ud, Ahlus Sunnah wal Jamaah ialah pahaman yang menepati kebenaran walaupun anda seorang diri. Kita berada di Moskow, kita berada di Beijing, majoriti komunis. Kita dengan keluarga kita patuh taat kepada Quran dan Sunnah. Yang itu tuh, yang seorang itu tuh. Itu sebabnya dalam Islam, demokrasi ala barat, kita mesti sokong yang ramai. Islam tidak setuju. Islam tidak mengakui setiap ramai itu mesti benar. Sebab ayat 116 surat Al-An'am tadi menyebut dengan jelas, bila kamu ikut orang ramai, pasti Allah akan menyesatkan kamu. Pasti mereka akan menyesatkan kamu. Bagi kita kebenaran ialah selagi selari dengan kehendak Al-Quran dan Sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ustaz punya istilah, biasanya sokongan orang ramai itu benar. Tapi mendakwa setiap amalan itu disokong oleh orang ramai atau majoriti pasti benar, itu tidak benar. Kesimpulan macam itu tak benar. Kadang-kadang dalam jumlah sedikit itu yang benar sebab dia selari dengan kehendak Allah dan kehendak Rasul sallallahu alaihi wasallam. Baik, yang terakhir, berdoa dan berzikir atau berwirid kuat yang dilakukan setelah salat berjamaah adalah bercanggah dengan kehendak ayat dan hadis di atas. Apalagi ia boleh mengganggu kehusyuan orang-orang lain yang sedang beribadat. Itu sebabnya buku yang Ustaz tulis, wirid Rasulullah setelah salat fardu, Ustaz sebut di kulitnya lagi. Apa yang Ustaz sebut di kulitnya? Kulit luar. Biasakan yang benar dan jangan benarkan kebiasaan. Biasakan yang benar dan jangan benarkan kebiasaan. Apa sebab? Kebiasaan, adat istiadat, tradisi, ada yang benar, ada yang tidak. Mana yang benar, benarkanlah. Yang jelas segala yang datang dari Quran dan Sunnah pasti benar. Itu maksudnya. Biasakan yang benar dan jangan benarkan setiap kebiasaan. Maknanya kita perlu seleksi. Dan alat untuk
seleksi sebagai filter ilmu. Ilmu Quran dan ilmu sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Itu sebabnya buku seperti ini Ustaz rasa perlu Ustaz buat ke arah memahami Al-Quran dan Al-Hadis. Dalam buku ini tertera 30 pelajaran. 15 ayat Quran dan 15 hadis Nabi. Dan alhamdulillah setakat ini sudah ada 5 jilid. 5 buku seperti ini. Jilid 1 hingga 5 dan jilid 6 Ustaz sedang tulis. Mudah-mudahan apa yang disampaikan pagi ini ada jugalah manfaatnya dan Ustaz masuk kepada soal jawab jika ada. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jazakallah Ustaz di atas perkongsian ilmu yang sungguh bermanfaat tadi. Ya, kita buka kepada soalan hari ini sebab kita tak boleh secara langsung di FB. Kemungkinan ada masalah teknikal dengan Facebook. Tapi kita tadi secara langsung melalui YouTube. Saya rasa jemaah belum biasa. Jadi tak ada soalan di situ. Jadi kita buka soalan kepada jemaah-jemaah kita di apa ni? Ada di tangan Ustaz ya? Ada dengan Ustaz, ada beberapa. Okey, silakan. Boleh Ustaz jawab di sini dulu Pak Nik? Ya, silakan. Okey. Pak Ustaz, ini pertanyaan seseorang. Bersebelahan rumah saya ada rumah jiran. Rumah jiran ini ada pokok durian. Kalau duriannya jatuh ke dalam pagar saya, boleh tak saya makan, Pak Ustaz? Jawabnya macam ini. Awak boleh makan tapi mesti minta izin kepada owner. Kepada jiran yang punya durian itu, yang punya pokok durian, yang duriannya jatuh di halaman tuan, tak boleh makan, haram hukumnya. Kecuali setelah mendapat izin. Sebaiknya, jiran yang tahu bahawa buah-buahannya, tak kiralah mempelam ke, rambutan ke, manggis ke, durian ke, bila jatuh di halaman jiran, tolonglah bekerja sama. Izinkan saja, awal-awal lagi. Mana-mana buah-buahan saya ini jatuh, awak makan sajalah ya. Kalau sudah ada izin macam itu, boleh. Tak ada masalah. Kalau ditanya pada Ustaz, ada dalil ke apa yang Ustaz sebut ini? Ada insya-Allah. Lebih kurang 40 tahun yang lalu. Ustaz pernah dengar radio di Arab Saudi menyebut pada suatu hari seorang sahabat selesai salat fardu subuh langsung balik. Assalamualaikum warahmatullahi, assalamualaikum warahmatullahi, langsung cabut. Lalu Nabi sallallahu alaihi wasallam tahan. Wahai fulan, tak maukah kamu duduk sejenak berwirid dengan wirid-wirid yang warid? Paling kurang istighfar 3 kali, la ilaha illallah wahdahu la syarikalah 10 kali, Allahumma antas salam, ayatul kursi, subhanallah 33, alhamdulillah 33, macam biasa. Macam itulah maksud Nabi. Tidak maukah kamu mendapat fadilat wirid sejenak setelah salat fardu? Cuba dengar jawaban sahabat. Dah lama, tapi Ustaz masih ingat karena perkara ini Ustaz anggap penting. Kata sahabat, "Ya Rasulullah,
Di sebelah rumah saya orang Yahudi. Di sebelah rumah orang saya rumah orang Yahudi. Dia ada pokok buah-buahan yang jika malam suka jatuh buah-buah tersebut ke halaman rumah saya. Ya Rasulullah, saya perlu balik segera sebab saya bimbang. Anak-anak saya kalau bangkit awal lalu jumpa buah-buahan di halaman milik Yahudi itu, dia makan. Saya tak mau anak saya makan benda haram. Saya tidak mau, tak rela anak saya makan milik orang lain. Yaitu buah-buahan yang jatuh di halaman rumahnya. Apa kata Nabi? Ini yang mustahab. Apa kata Nabi? Oh begitu, silakan, silakan. Bagi Ustaz, pengajaran yang dapat diambil pertama sekali, Nabi galakkan kita duduk sejenak untuk berwirid. Wirid-wirid yang datang dari Nabi. Tadi Ustaz dah sebut. Berwirid ni, berzikir setelah salat fardu ini, tak perlu ikut komando imam. Sebab imam sebagai leader berakhir dengan salam saja. Setelah itu, bacalah istighfar, ayatul kursi, Allahumma anta salam sendiri-sendiri. Pertama sekali, dengan Nabi menyuruh sahabat supaya duduk sejenak, jangan langsung berangkat, maknanya besar ganjaran bila kita berwirid sejenak. Ini belum lagi kita sebut fadilat demi fadilat. Siapa baca ayatul kursi setelah salat fardu, maka tidak ada penghalang baginya untuk masuk syurga kecuali mati. Nah, itu dia fadilat. Siapa membaca subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 34, atau kali yang ketiga, yang ke-100 itu la ilaha illallah wahdahu la syarikalah hingga akhir, maka Allah akan hapus dosanya walaupun sebanyak buih di lautan. Seolah-olah kata Nabi, kamu tidak ingin ke mendapat fadilat itu, duduklah sejenak. Itu satu. Itu sebabnya kita ingin tegur orang yang begitu salam langsung berangkat. Walaupun dia tidak buat salat sunat. Tidak. Salat sunat itu kalau boleh kita wirid sedikit, walaupun tidak panjang. Yang kedua, pengajaran yang dapat kita ambil. Makan buah-buahan milik orang lain yang jatuh di halaman rumah haram dimakan. Apa sebab? Nabi SAW membenarkan sahabat itu bergegas, bersegera balik supaya anaknya jangan makan. Memberi makna makan buah-buahan yang jatuh itu memang haram hukumnya. Nabi tidak sebut, tak mengapa, buah-buahan itu kan jatuh di halamanmu. Bila jatuh di halamanmu, walaupun itu milik buah itu pokok jiranmu, bila jatuh di halamanmu kan halal hukumnya. Nabi tak sebut. Tapi apa yang diungkapkan oleh sahabat, saya takut anak saya makan haram sebab buah-buahan itu milik jiran tadi. Maknanya itu memang haram. Ini yang dapat Ustaz jelaskan. Lain halnya bila awal-awal lagi, owner jiran kata, jika ada buah-buahan saya yang jatuh ke halaman tuan, silakanlah saya halalkan. Dan pada masa yang sama, saya juga minta maaf ya kalau daun-daun itu sampai jatuh di halaman rumah tuan sehingga susah menyapunya dan banyak sampah sarap yang jatuh disebabkan pokok saya. Macam itu kan lebih baik. Macam itu lebih baik. Tapi bila tidak ada isyarat itu, tetap tidak boleh. Wallahu a'lam. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Bila kita bercakap tentang zikir ini, Ustaz,
Kita orang Islam ini, perlu tak kita jaga percakapan kita? Kita sebut perkara-perkara yang tak elok. Jawabnya tak boleh. Dan itu haram. Dia boleh jadi penghalang kita untuk masuk syurga Allah. Hadis yang sangat terkenal yang pernah disebut oleh Nabi SAW ketika beliau pergi berhijrah. Apa kata Nabi? At'imut ta'am wa abshus salam wasilul arham wa tayyibul kalam wa sallu bil laili wan nasu niyam tadkhulul jannata bisalam. Atau kama qala Rasul sallallahu alaihi wasallam. Apa maknanya? Berilah orang lain makan, at'imut ta'am, wa abshus salam, berilah ucap salam bila jumpa dengan muslim lain. Wasilul arham, hubungkan silaturrahim. 3. Wa tayyibul kalam, hendaklah kamu bercakap dengan cakap-cakap yang elok-elok, sopan santun. Dan yang ke-5, wasallu bil laili wan nasu niyam, lakukanlah salat malam ketika orang ramai sedang tidur nyenyak. Maknanya qiyamul lail, tahajud, witir. Bila 5 perkara ini kamu lakukan, tadkhulul jannata bisalam, kamu akan masuk syurga dengan selamat. Apa 5 itu? Beri makan, beri salam, hubungkan silaturrahim, berkata yang baik-baik, tayyibul kalam, dari kata tayyib, kalam, ucapan hendaklah tayyib, yang baik-baik, dan yang ke-5, salat malam. Hadirin dan hadirat serta para pendengar yang saya hormati, zikrullah, kita menyebut nama Allah, mesti menyebut yang baik-baik belaka. Itu termasuk tayyibul kalam. Subhanallah, walhamdulillah, Allahu Akbar. Itu kepada Allah. Kepada manusia juga kita mesti bercakap dengan cakap yang baik. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, "Ittaqillah haitsuma kunta wa atbi'is sayyi'atal hasanata tamuha wa khaliqin nasa bi khuluqin hasanin." Hadis sahih. Kita boleh jumpa hadis ini di dalam buku Himpunan 40 Hadis Nabi. Apa kata Nabi? Bertakwalah kamu kepada Allah tak kira di mana kamu berada. Kita di Malaysia, kita di London, kita di Perth, kita di Washington, kita di Tokyo, tak kira di mana kita berada. Kita dalam rumah, kita di luar rumah, kita outstation. Ini maknanya, bertakwalah kamu kepada Allah di mana saja kamu berada. Apa makna takwa? Buat suruhan, jauhi larangan. Kemudian disusuli, wa atbi'is sayyi'atal hasanata tamhuha. Ikutilah setiap keterlanjuranmu dengan kebaikan. Mudah-mudahan dengan kebaikan yang kamu lakukan setelah kamu terlanjur akan dimaafkan oleh Allah. Umpamanya kita buat dosa, lalu kita ikuti pula dengan sedekah, kita salat malam, kita puasa sunat, dia berperanan. Dosa-dosa yang kita buat itu, selagi dia dosa kecil, terhapus dengan sendirinya. Sebagaimana kata Nabi, wudu dapat menghapuskan dosa-dosa kecil. Salat dapat menghapuskan dosa-dosa kecil. Itu maksudnya. Lebih lagi bersedekah. Kita kalau dah terlanjur buat satu perkara yang tak elok, ikuti dengan amal baik, mudah-mudahan diharapkan dia boleh menghapuskan kejahatan kita sebelumnya. Beza ya dengan dosa besar dengan tobat. Sebagaimana kita sebutkan semalam. Nah, yang terakhir, wa khaliqin nasa bi khuluqin hasanin.
hendaklah kamu berakhlak kepada manusia lain dengan akhlak yang mulia. Lebih-lebih lagi manusia tersebut banyak jasanya pada kita. Terutama pada ibu bapa kita, kepada uncle, auntie, cousin, adik-beradik, atau terhadap pemimpin-pemimpin yang banyak membela kita, yang banyak menolong kita. Kita selalunya melihat manusia itu jahatnya saja. Padahal bila compare dengan kebaikannya sangat banyak. Islam menyuruh, lihat kebaikan orang. Jangan tengok kejahatan orang. Manusia mana ada yang perfect? Mana ada manusia yang sempurna? Kecuali Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Oleh sebab itu, hatta terhadap pemimpin. Paling-paling kita hanya disuruh menasihati, bukan mengutuk, bukan melaknat. Coba dengar hadis sahih riwayat Imam Muslim. Innallaha yarda lakum salasa. Sesungguhnya Allah reda padamu bila kamu lakukan 3 perkara. Nah, ingat baik-baik. Pertama, anta'budullaha wa la tusyriku bihi syai'a. Kamu hendaklah beribadat hanya pada Allah. Jangan dia disyirikkan. Jangan buat perkara syirik. Itu nomor 1, mentauhidkan Allah dalam beribadat. Jangan buat syirik. Itu nomor 1. Wa anta sasimu bihablillahi wa la tafarraqu. Wa anta tasimu bihablillahi jami'a wa la tafarraqu. Hendaklah kamu bersatu padu dan jangan berpecah belah. Dua-dua. Sebabnya kita perlu jaga perpaduan. Jaga perpaduan. Cuma kadang-kadang kita yang coba menyampaikan kebenaran ini ada asasnya Quran dan Sunnah, orang selalu tuduh sebagai pemecah belah. Bukan. Ini 2 yang tak sama. Ini pencerahan, bukan pemecah belah. Mengajak umat yang dah terlanjur punya akidah, punya amalan yang tak sesuai dengan Quran dan Sunnah, kita ingin ajak mereka, mari kembali kepada Sunnah Nabi. Itu saja. Apa beza Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Yang beliau sampai adalah kebenaran. Tapi dituduh oleh Abu Jahal, Abu Lahab sebagai pemecah belah juga. Bawa agama baru. Nah, tengok dulu. Siapa yang menuduh? Abu Jahal, Abu Lahab. Tolong, jangan jadi Abu Jahal, Abu Lahab. Orang yang coba menyampaikan kebenaran lalu dikatakan pemecah belah. No. Nah, kalau begitu Nabi Muhammad pemecah belah lah. Karena membawa agama baru. Bukan agama tradisi menyembah berhala. Nah. Dia 2 yang tak sama. Okey. Yang ketiga, Ustaz ulang sekali lagi. Allah reda padamu 3 perkara. Hadis sahih riwayat Imam Muslim. Yang pertama, beribadatlah kepada Allah yang Maha Esa. Jangan kamu sekutukan dia dengan apapun juga. Termasuk sebagaimana yang kita sebutkan tadi. Dalam berdoa, kita sebut nama wali-wali tertentu yang telah meninggal dunia. Kata setengah ulama, tak boleh. Sebab awak telah beribadat pada Allah, tapi menggunakan perantaraan orang-orang yang telah wafat. Kalau wali-wali itu dikatakan orang yang mulia dekat dengan Allah, ada lagi hamba-hamba Allah yang lebih mulia. Mengapa tak sebut ulul azmi? Tadi kita dah bahas. Walaupun perkara ini para ulama khilaf, tapi pendapat yang lebih tepat, tak boleh. Berbeza dengan selawat pada Nabi. Itu bab ibadat. Sebab Nabi bersabda, siapa bersalawat padaku 1 kali, Allah bersalawat kepadanya 10 kali. Itu ibadat. Apalagi Nabi bersebut, doa yang tidak diawali dengan puji-pujian, alhamdulillah dan selawat, doa itu tidak akan dikabul. Itu syarat. Nah, yang ketiga, ibadatlah kepada Allah, jangan sekutukan dia.
Yang kedua, berpegang bersatu padulah kamu dan jangan kamu berpecah belah. Tadi Ustaz dah jelaskan. Penyampaian kebenaran bukan pemecah belah. Sebenarnya penyelamat. Sebab kita bila sama-sama kembali kepada Allah dan Rasul, akan kurang perpecahan sebenarnya. Yang ketiga, ini yang kita nak tuju. Wa antunasihu man wallallahu alaikum. Hendaklah kamu memberi nasihat kepada para pemimpinmu. Hendaklah kamu memberi nasihat. Wa antunasihu, hendaklah kamu memberi nasihat. Memberi kritikan yang membina. Nabi tidak sebut yang ketiga ini, wa antula'inu man wallallahu alaikum. Hendaklah kamu laknat, hendaklah kamu kutuk pemimpin kamu. Bukan. Dalam Islam bukan begitu. Kita boleh memberi kritikan, tapi kritikan yang membina, memberi nasihat, teguran yang baik dengan lemah lembut, bukan dengan kata-kata yang kasar dan kesat. Ustaz kira ini dulu yang dapat Ustaz sampaikan pada pagi ini. Satu lagi. Supaya biar 3, satu lagi. Ustaz, ini baru datang. Assalamualaikum, Abah Uday yang dirahmati Allah. Tolong jelaskan. Bagaimana untuk kita menjaga diri dan keluarga kita dari terjebak dengan kesyirikan? Ini bagus. Macam mana kita nak jaga supaya jangan terjerumus dalam syirik? Tadi kita dah sebut. Allah reda bila menyembah kepadanya saja. Jangan buat syirik. Itu ada. Jangan buat syirik. Apalagi semua kita tahu syirik adalah dosa yang Allah tidak akan ampun bila kita mati tak sempat taubat. Ditambah pula syirik, khasnya syirik besar, boleh menghancurkan semua amalan kita. Berdasarkan ayat 65 dari surat Az-Zumar. Okey. Yang ditanya, dalam zaman ini mungkin ada berlaku kesyirikan yang mungkin tidak diketahui atau tidak disengajakan atau ikut-ikutan atas nama suatu golongan ahli agama oleh masyarakat. Bolehkah Ustaz berikan contoh 2-3 tentang kesyirikan yang berlaku sekarang? Ini agar kita dapat menjauhinya. Thank you, Abah Uday. Masya Allah. Dipanggil Abah. Betul lah, dah tua ni. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Ustaz pernah sebut, yang paling dituntut dalam agama adalah mentauhidkan Allah. Bila kita mentauhidkan Allah, walaupun satu zarah, sebesar atom, kita layak masuk syurga. Sebab tauhid adalah tuntutan nomor 1. Kita layak masuk syurga kalau ada tauhid. Walaupun sebesar zarah. Walaupun kita ada buat dosa-dosa yang lain. Setelah diazab, andai kata dalam neraka, akan keluar juga karena adanya tauhid. Ingat, tauhid ini ajaran yang dibawa oleh semua rasul. Lawan tauhid adalah syirik, menyekutukan Allah. Dan bila disenaraikan semua dosa-dosa kepada Allah, dosa syiriklah dosa yang paling tinggi. Dia merupakan satu-satunya dosa yang Allah tidak bersedia memaafkannya. Andai kata seseorang itu tidak tobat dari syirik. Allah berfirman pada ayat 48 dari surah An-Nisa. Surah An-Nisa ayat 48. Allah Subhanahu wa taala berfirman, Innallaha la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha.
Sesungguhnya Allah tidak akan mengampunkan dosa syirik, mempersekutukan Allah, dan Allah akan mengampunkan dosa selain dari itu. Berjudi, berzina, minum arak itu bukan syirik. Walaupun setelah berjudi dia meninggal dunia, setelah minum arak dia meninggal dunia, tak sempat tobat, masih ada kemungkinan Allah boleh maafkan sebab itu bukan syirik. Tapi kalau syirik, no. Sebelum mati tak sempat tobat dari syirik. Nah, sekarang pertanyaannya. Syirik ada dua jenis. Ustaz dah sebut sebelum ini. Ada syirik besar, ada syirik kecil. Syirik kecil seperti riya. Dia hanya membinasakan amalan berkenaan. Riya disebut oleh Nabi sebagai syirik kecil. Sabda Nabi, "Akhwafu ma akhafu ala ummati asyirkul asghar." Yang aku paling takut menimpa umatku adalah syirik kecil. Lalu Nabi ditanya, "Ma huwa syirkul asghar?" Apa dia syirik kecil itu ya Rasulullah? Nabi jawab, "Asyirkul asghar huwa riya." Syirik kecil adalah riya. Oleh sebab itu bila kita salat subuh tadi, ikhlas, Allah terima. Zuhur nanti atau Jumaat nanti ada riya. Salat Jumaat kita tak diterima oleh Allah karena ada unsur syirik kecil. Okey. Adapun syirik besar, ini syirik besar dia dapat menghancurkan seluruh amal saleh kita. Dan syirik besar pula ada 8 jenis. Syirik besar ada 8 jenis. Ustaz ada tulis di dalam buku Ustaz Akidah Ahlussunnah wal Jamaah jilid 1. Pada bahagian akhir dari surah dari buku ini, coba lihat. Ada syirik sungguh panjang penjelasannya, tapi yang jelas syirik besar ada 8 macam. Ada yang namanya syirik taat. Bila kita taat kepada seseorang melebihi dari taat kita kepada Allah, itu namanya syirkut ta'ah. Ada syirkul mahabbah. Cinta kita kepada seseorang melebihi dari cinta kita kepada Allah, itu syirkul mahabbah. Ada namanya syirkul khauf, takutnya kita kepada sesuatu melebihi dari takut kita kepada Allah. Ada namanya syirku sifat, syirik sifat. Apa dia contoh syirik sifat? Allah mengetahui perkara gaib. Kita juga dalam hidup mendakwa bomo tertentu, dukun tertentu juga tahu perkara gaib. Bila ada barang hilang, bila kita ditimpa penyakit, datang ke bomo. Siapa yang bomo yang buat aku? Siapa yang bomo yang curi barangan aku? Lalu bomo pun tilik tenung, lalu diberitahu, oh si fulan. Lalu kita percaya, ini namanya syirik sifat. Mengapa namanya syirik sifat? Mengapa namanya syirik sifat? Karena kita telah menduakan Allah. Selain Allah mengetahui perkara gaib, bomo juga tahu. Ini namanya menyekutukan Allah. Ustaz harapkan kepada penanya khasnya, tolong miliki buku Ustaz Akidah Ahlussunnah jilid 1 yang menyebut tentang jenis-jenis syirik dengan contoh-contohnya sekali. Kita tak sempat nak sebut dalam pertemuan seperti ini. Ustaz kira Pak Nik, ini dulu yang dapat Ustaz sampaikan, kecuali jika ada pertanyaan lain dari Pak Nik. Kita dah 15 minit lewat Ustaz. Adalah soalan ni tapi Ustaz boleh jawab Oh, ringkas. sudah 15 minit lewat ya. Okay, betul. Berkaitan Kita dengan jumpa lagi insya-Allah Pak Nik esok insya-Allah dengan tafsir surat Al-Mutaffifin. Maaf. Betul, surat Al-Mutaffifin bahagian yang kedua. Terima kasih. ya. Terima kasih Pak Nik. Okey, jazakallah khair.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.